皆さん、こんにちは。レイドバックキャンプです。今回は私の購入しました。レンジ改良モデルレクサス RX450H プラス納車式が行われましたので動画にしました。Like a gift from above, forever and always. You're the one I adore. In your love, I find my forevermore. 今回はレクサス福山の皆さん、ありがとうございました。最後までご視聴ありがとうございます。また違う動画でお会いしましょう。レイドバックキャンプでした。